Soyez prévenus, chefs de famille. Le temps où vous donniez vos fils à la patrie comme on donne du pain aux pigeons, ce temps-là ne reviendra plus. Il faut en prendre votre parti. C'est fini. Le temps des cerises ne reviendra plus. Et le temps des noyaux non plus. Lorsqu'avec un bon sourire dans le métropolitain, vous nous demandiez, ouvrez les guillemets, descendez-vous à la prochaine, jeune homme. C'est de la guerre dont vous parliez. Mais vous ne nous ferez plus le coup du père français. Non, mon capitaine. Non, monsieur Untel, non, papa, non, maman. Nous ne descendrons pas à la prochaine. Ou nous vous descendrons avant. On vous foutra par la portière. C'est plus pratique que le cimetière. C'est plus gai, c'est plus vite fait. C'est moins cher. Le temps des joyeux naufrages est passé. Lorsque les amiraux tomberont à la mer, ne comptez pas sur nous pour leur jeter la bouée, à moins qu'elle ne soit en pierre ou en fer à repasser. Il faut en prendre votre parti, le temps des vieux vieillards est fini. En arrière, grand-père. En arrière, père et mère. En arrière, vieux militaires. En arrière, vieux aumôniers. En arrière, vieilles aumônières. La séance est terminée. Le spectacle va commencer. Quand il reviendra, le temps des cerises, gendarmes idiots, magistrats, moqueurs, seront tous en fête. Les bourgeois auront la folie en tête. À l'ombre seront poètes et chanteurs. Et quand il reviendra, le temps des cerises siffleront bien haut les fusils vengeurs. La poesía es un arma cargada de futuro. La poésie est une arme chargée de futur. Ils n'étaient pas colonisateurs. Leur administration n'était que l'art de pressurer, rien de plus, je le crains. C'étaient des conquérants dont la force n'était tout juste qu'un accident résultant de la faiblesse des autres. Ils mettaient la main sur tout ce qu'ils pouvaient attraper pour le seul plaisir de tenir ce qu'il y avait à posséder. C'était là proprement pillage, avec violence, meurtre prémédité sur une grande échelle. La conquête de la terre, qui consiste principalement à l'arracher à ceux dont le teint est différent d'une autre ou le nez légèrement un peu plus aplati, n'est pas une très jolie chose lorsqu'on y regarde de plus près. Joseph Conrad. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está en el campo. Negrito, negrito. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está en el campo. Negrito, negrito. Te va a traer codornices para ti. Te va a traer rica fruta para ti. Te va a traer muchas cosas para ti. Y si negro no se duerme, viene el diablo blanco y se le come la patita. Shakacumba, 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 shakacumba. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está en el campo. Negrito, trabajando, trabajando duramente, trabajando sí, trabajando todo el día, trabajando sí, trabajando para el hijo, trabajando sí, trabajando y no la pagan, trabajando sí, trabajando todo el día.
De 1968 à 1976, un homme régna en maître au secrétariat d'État des États-Unis d'Amérique. Cet homme s'appelait Henry Kissinger. C'est sous son règne qu'eut lieu la prise de pouvoir du général Pinochet, l'assassinat du président Allende et de milliers de démocrates chiliens. À cette époque, notre Julos Bocarn prit sa plus belle plume et écrivit à ce Kissinger. Je veux te raconter, Kissinger, l'histoire d'un de mes amis. Oh, son nom ne te dira rien, il était chanteur au Chili. Ça se passait dans un grand stade, on avait amené une table, et mon ami qui s'appelait Jara fut emmené tout près de là. On lui fit mettre la main gauche sur la table, et un officier d'un seul coup de hache lui a tranché les doigts. D'un autre coup, il sectionna les doigts de la dextre, et Jara tomba. Tout son sang giclait, 6000 prisonniers hurlaient. L'officier déposa la hache, il s'appelait peut-être Kissinger. Il piétina Victor Jara. « Chante, dit-il, chante, tu es moins fier. » Levant ses mains, vides des doigts qui hier pinçaient la guitare, Jara se releva doucement, faisant plaisir au commandant. Il entonna l'hymne de l'unité populaire, repris par les 6000 voix des prisonniers de cet enfer. Une rafale de mitraillettes abattit alors mon ami. Celui qui a pointé son arme s'appelait peut-être Kissinger. Cette histoire que j'ai racontée, Kissinger, ne se passait pas en 42, mais hier, en septembre 73. Levántate y mira la montaña, de donde viene el viento, el sol y el agua. Tú que manejas el curso de los ríos, tú que sembraste el vuelo de tu alma. Levántate y mírate las manos para crecer, estréchala a tu hermano. Juntos iremos unidos en la sangre. Hoy es el tiempo que puede ser mañana. Líbranos de aquel que nos domina en la miseria. Tráenos tu reino de justicia e igualdad. Sopla como el viento la flor de la quebrada, limpia como el fuego el cañón de mi fusil. Hágase por fin tu voluntad aquí en la tierra. Danos tu fuerza y tu valor al combatir. Sopla como el viento la flor de la quebrada, limpia como el fuego el cañón de mi fusil. Lève-toi et regarde la montagne, d'où nous viennent le vent, le soleil et l'eau. Lève-toi et regarde tes mains. Pour grandir, joins-les à celles de ton frère. Ensemble, nous irons, unis d'un même sang, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Levántate y mírate las manos para crecer, estréchala a tu hermano. Juntos iremos unidos en la sangre. Ahora es la hora de nuestra muerte. Amén. Amén, amén.
Die Moorsoldaten, a été écrit en 1934 par Rudi Gogol et Wolfgang Langhoff dans le camp de concentration de Borgemoor, une zone marécageuse voisine de la Hollande, que les nazis voulaient assécher pour en faire une région exploitable. Là sont parqués les ennemis du régime, communistes, anarchistes, homosexuels. Été comme hiver, dans l'eau jusqu'à mi-corps, ils triment. La SS qui garde le camp organise une petite fête pour calmer les esprits échauffés par une nuit de brimade. À la clôture du spectacle, 16 hommes, en uniforme vert de prisonniers, s'avancent, la pelle à l'épaule, et entonnent Die Moorsoldaten. Aussitôt interdit, il passera de camp en camp et deviendra le chant de tous les déportés. Il rappelle que si les camps de concentration ont été le lieu de l'extermination de millions de juifs, ils furent construits à l'origine pour les militants, ouvriers, allemands. Loin dans l'infini s'étendent de grands prés marécageux. Pas un seul oiseau ne chante sur les arbres secs et creux. Ô terre de détresse, où nous devons sans cesse piocher. Dans ce camp morné, sauvage, entouré d'un mur de fer, il nous semble vivre en cage au milieu d'un grand désert. Ô terre de détresse, où nous devons sans cesse piocher. Bruit de pas et bruit des armes, sentinelles jour et nuit, et du sang, des cris, des larmes, la mort pour celui qui fuit. Ô terre de détresse, où nous devons sans cesse piocher. Mais un jour dans notre vie, le printemps refleurira. Liberté, liberté, chérie, je dirai, tu es à moi, terre d'allégresse, où nous pourrons sans cesse aimer. Terre d'allégresse, où nous pourrons sans cesse aimer. Vivait en Suède une belle comtesse, si belle avec son teint de fleurs. Forestier, forestier, vois mon bas qui descend, qui descend, qui descend. Vite, à genoux, rajuste-le sans peur. Madame la comtesse, ô détournez vos yeux, je sers pour vivre, c'est mon sort. Blancs sont vos seins, froid le fer de la hache, il est froid, il est froid. L'amour est doux, mais amer est la mort. Le forestier s'est enfui dans la nuit, a chevauché jusqu'à la mer. Batelier, batelier, prends-moi vite à ton bord, à ton bord, à ton bord. Emmène-moi jusqu'au bout de la mer.
s'aimaient un coq et une renarde. M'aimes-tu, mon amour doré? La nuit fut charmante, mais après vint le jour, vint le jour, vint le jour. Toutes ces plumes étaient dans le fossé. Violeta Parra est sans conteste l'initiatrice de la nouvelle chanson chilienne dans le courant des années 50. La plupart de ces chansons furent interdites non seulement au Chili, mais encore en Argentine et dans d'autres pays d'Amérique latine où la dictature faisait loi. Car dans certains régimes, oser dire merci à la vie qui m'a tant donné, cela tient de la provocation ultime. Bonheur et dictature ne feront jamais bon ménage. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco. Y en el alto cielo su fondo estrellado, y en las multitudes la mujer que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y día, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubasco, y la voz tan tierna de mi bien amada. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita en su marco cuando miro el fruto del cerebro humano, cuando miro el bueno tan lejos del malo, cuando miro el fondo de tus ojos claros. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto, así yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto y el canto de ustedes que es mi propio canto y el canto de todos que es el mismo canto. Gracias a la vida, gracias a la vida, gracias a la vida. Légende moderne, Bertolt Brecht. Sur le champ de bataille monta le vent du soir. L'ennemi était battu. Sonnant, vibrant, les fils télégraphiques ont empli la chronique.
Alors, à l'un des bouts du monde, monta un hurlement. À la voûte du ciel, il éclata. Un cri jaillit de bouche enragée et s'enfla jusqu'au ciel dans une ivresse déchaînée. À force de maudire, des lèvres par milliers devenaient blêmes. Haineux, sauvages, des poings par milliers se fermaient. Alors, à l'un des bouts du monde, monta un cri de joie. À la voûte du ciel, il éclata. Immense jubilation, un délire, une folie. Les poitrines, à plein poumon, se dilataient. Des lèvres par milliers tricotaient les antiques prières. Et des mains par milliers se joignaient, nouées et durcies de pitié. Dans la nuit, tard encore, chanta le télégraphe pour les morts restés sur le champ de bataille. Puis, vois-tu, soudain, tout se tut. Seules pleuraient les mères, ici et en face. Que sont devenues les filles du temps qui passe? Que sont devenues les filles du temps passé? Que sont devenues les filles de braves gars elles ont épousé? Apprendrez-vous un jour? Apprendras-tu jamais? Where have all the young men gone? Long time passing. Where have all the young men gone? Long time ago. Where have all the young men gone? They're all in uniforms. Oh, when will you ever learn? Oh, when will you ever learn? Que sont devenus les gars du temps qui passe? Que sont devenus les gars du temps passé? À la guerre, ils sont allés. Dans leur tombe, ils sont couchés. Apprendrez-vous un jour? Apprendras-tu jamais? Where have all the graveyards gone? Long time passing. Where have all the graveyards gone? Long time ago. Where have all the graveyards gone? They're all covered with flowers. Oh, when will you ever learn? Oh, when will you ever learn? Que sont devenus les tombes du temps qui passe? Que sont devenus les tombes du temps passé? D'autres fleurs y ont poussé, d'autres filles vont les couper.
jamais. De 1879 à 1914 eut lieu la première grande vague d'immigration en provenance de l'Italie du Sud et de la Sicile. Destination, l'Amérique ou l'Europe du Nord. Quand on n'a rien à soi, le bagage à emporter n'est pas bien lourd. Ce qui pèse le plus, c'est la colline, l'olivier et le genêt que l'on ne reverra sans doute plus jamais. Cette chanson, composée en 1880, je la dédie aux descendants de tous ces immigrants qui ont fait de notre pays leur seconde patrie. Nebbia la valle, nebbia la montagna, nella campagna non ci sta nessuno. Addio, addio amore, casca e si coglie, la liva casca all'albere le foglie. Casca la liva, casca la ginestra, casca la liva, il prunella ginestra. Addio, addio amore, casca e si coglie, la liva casca all'albere le foglie. Nebbia la valle, nebbia la montagna, nella campagna non ci sta nessuna. Addio, addio amore, casca e si coglie, la liva casca all'albere le foglie. Addio, addio amore, casca e si coglie, la liva casca all'albere le foglie. Addio, addio amore, casca e si coglie, la liva casca all'albere le foglie.
Si c'est chanté, c'est pas perdu, dont nous avons eu le plaisir de vous présenter quelques extraits, a été créé en juillet dernier dans le cadre du Festival au Carré de Mons. Nous nous quitterons sur une dernière chanson composée en Italie encore, en 1945. Ce chant d'espoir en un monde plus juste fut massivement repris il y a quelques mois encore lors de manifestations contre Silvio Berlusconi. Il ne faut pas maudire notre époque. Il ne faut pas envier ceux qui naîtront demain. Ceux-là qui pourront vivre dans un monde heureux sans se salir ni l'âme, ni les mains. Nous sommes sortis comme nous l'avons pu de ces années obscures sans liberté. Nous sommes passés à travers gibets et canons, enfermant nos yeux et nos cœurs à la pitié. Mais même après le plus rude des hivers, vient toujours le doux printemps. Non maledire questo nostro tempo, non invidiare chi nascerà domani, chi potrà vivere in un mondo felice senza sporcarsi l'anima e le mani. Non siamo risulti come abbiamo potuto negli anni oscuri senza libertà. Siamo passati tra le foriche di cannoni, chiudendo gli occhi e il cuore alla pietà. Ma anche dopo il più duro dell'inverno ritorna sempre la dolce primavera, la nuova vita che comincia stamattina. Di queste mani sporca una bandiera, non siamo più né carne da cannone né voci vuote che dicono di sì. A chi è caduto per la strada noi giuriamo che i loro figli non sarà più così. Nous voulons un monde fait pour le peuple, dont chacun pourra dire « il est à moi ». Un monde où il fait bon travailler et faire l'amour. Un monde où la mort est la seule volonté de Dieu. Nous voulons un monde sans pays en armes, sans frontières tracées avec des couteaux. L'homme a deux patries, l'une est sa maison, l'autre le monde, et tous nous sommes frères. Nous voulons un monde sans plus de croisades contre ceux qui vivent comme bon leur semble. Un monde dans lequel celui qui vole va aux galères, même s'il vole au nom du patron. Un monde dans lequel celui qui tue est un assassin, même s'il tue au nom de la paix. Vogliamo un mondo fatto per la gente, di cui ciascuno possa dire è mio, dove sia bello lavorare e far l'amore, dove il morire sia volontà di Dio. Vogliamo un mondo senza patria e armi, senza confini tracciati coi coltelli. L'uomo ha due patrie, una è la sua casa e l'altra il mondo, e tutti siamo fratelli. Vogliamo un mondo senza più crociate, contro chi vive come più gli piace. Vogliamo un mondo in cui uccide è un assassino.